Coba bâdâ pengumuman dâri ketua takmir, sapa ongghâ jam kedua sholat Jumat, sapèna siap bâdâ è tanèyanna masjid. Insyaallah masjidda korang lèbâr para rabu. Mon ta' kol 7 mangkat jhâ' ngoca' kaulâ. Ta' osa mè' sapè para rabu. Terlalu mahal. Arghâna jutaan. Ajunan ta' mèreng kabhâr nèng jhâ' nèka ghi' kawasan Sumenep. Bilâ bulân Ramadan, Bapak Said Abdullah di Jalan Kartini, Kecamatan Kota, adu'um obâng 300 ribuan, teppa' sholat tarawih bersama. Ma' onèng sampèyan, sè asholat berjemaah bânnè pèra' orèng-orèng sekitaran kota, akan tetapi dâri pelosok-pelosok desa dâteng kabbhi asholat jemaah tarawih ka Jalan Kartini. Sè ghetton kaulâ, ma' bâdâ rèng atarawiyâ mangkat kol 3 sore para rabu. Ya Allah, kaulâ kol 4 sore lèbât è Jalan Kartini, pon ta' nemmo bât-lèbâdhân, sella' bân manusia-manusia pemburu dolar para rabu. Ya Allah, ca'èpon sè entar ka'dinto, ma' bisa sholat berjemaah ka'dinto, ma'mumma bâdâ è adâ'na imam. Jhâ' imamma bâdâ è tengnga, ca'èpon. Jema'ana lowas dâ' bârâ' para rabu. Onèng sampèyan niyaddhâ, "Usolli sunnatal witri wa bissi 300.000." Ya Allah, mon andi' jadwal pulau, ka Ra'as, ka Sopekken, binè nèka noro' bunte', tako' tacangke' ka paraban para rabu. Ya Allah. Saporana, ada pepatah mengatakan, apabila ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Apabila masih ada umur panjang, silakan bisa mengundang lagi. Buah salak, buah rambutan, buah apel, buah pepaya. Itulah nama buah-buahan. Sakar serius ngèdingngaghi pantun. Korang ka pantun. Sapè lakè' pajikaran, kalènteng ngala' duna dhâdhâr, orèng lakè' akalar-karan, kèng ta' ghântheng enga' Kè Sudar. Atas satu kacangkolangan ator, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anara jami'al wujudi bi maulidi sayyidil anam. Ahmaduhu ala ma aulana minal in'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunji qailaha minal kurubil izam. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, dzusy syafa'atil uzma yaumaz ziham. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihil bararatil kiram. Amma ba'du. Alhamdulillah. Puji syukur kita haturkan dâ' ajunanèpon Allah atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik sareng hidayaèpon. Arè mangkèn kita dapat duduk bersama di tempat yang insya Allah sangat barokah. Tantona tempat ka'dinto adalah tempat bun-kebbhunan sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga shalawat sareng salam yang telah kita baca bersama senantiasa selalu mengalir deras keharibaan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, para jemaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ bi' ajunan sadhâjâ wajib bersyukur ka Allah, berterima kasih ka Allah. Sè ca'èpon orèng Madhurâ akalangkong ka Ghustè Allah atas nikmat-nikmat yang telah diberikan Allah kepada kita. Utamanya nikmat yang paling terbesar, nikmat sè palèng rajâ sè èkaaghungè kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, bân olama diposisikan di ranking yang pertama, manakala kaulâ bi' ajunan ampon kaanggep sebagai umat Muhammad. Pojhur, kaulâ bi' ajunan para rabu dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Anapa? Karna ka'dinto palèng bhâghussa ommat. Para nabi-nabi laèn ka'dinto sè bhâghus ka'dinto Nabi Muhammad, bân ommaddhâ panèka sè bâdâ dhisa pajhuddhân palèng bhâghussa ommat. Istimewa ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Ponapa keistimewaanna ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad? Dalam kitab èdhâbuwâghi, "Ja'alahum sigharan hatta yakuna mu'natut ta'am wasyarab wassiyab aqal." Ommat Muhammad panèka diciptakan bân Allah nè'-kènè' kabbhi. Dhâddhi orèng kènè' nèka kesset, lincah. Anapa manfaatta orèng kènè'? Biaya makan, biaya minum, dan biaya berpakaian ta' patè bânnya', ta' patè boros. Dibandingkan dengan orang-orang dulu. Bayangkan, kaulâ maca dalam kitab Bada'i'uz Zuhur, Nabi Adam ka'dinto tèngghina para rabu 60 hasta. Sanapa 60 hasta manabi èrèken ka meteran, 30 meter. Tèngghina Nabi Adam 30 meter. Kaulâ mèkkèr para rabu, maca kitab nèka, mon Nabi Adam ètemmo koto, kotona enga' motor nèka. Bujâ rajâ. Ta' cokop biaya berpakaian, 2 meter ta' cokop. Mon kaulâ bi' ajunan, ommat Muhammad para rabu, ka'dinto mon lakè'an 2 meter cokop, binè'an èbâdhi daster 3 meter cokop. Nèka ommat Muhammad. Sè nomer duwâ' para rabu, omorra ommat Muhammad panèka èdhâddhiyâghi dâlem kabâdâ'ân dâ'-pandâ' kabbhi. Napa istimewana abâ' èberri' omor sè pandâ'? Dusana ta' patè apu'-tompu'. Dusana ta' patè bânnya'. Karna semakin lanjhâng omorra, kadhâng orèng bânnya' èlantor alako ma'siyat dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' ajunan omor pandâ' èkot ka nabina. Pasti èkot ka nabina. Nabi Nuh alaihissalam. Berapa umurnya Nabi Nuh alaihissalam? 950 taon. Ommaddhâ Nabi Nuh lambâ' sekitaran ka'dinto, pon. 950 taon, korangnga lebbi dâri ka'dinto sakonè'. Kaulâ bi' ajunan ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Berapa yuswa Rasulullah? Saponapa omorra Kanjeng Nabi Muhammad? 63 taon. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan mon samangkèn ampon berumur 62 taon 11 bulân, bulân dâteng ampon para rabu. Mon samangkèn kaulâ bi' ajunan ampon berumur 62 taon 11 bulân 29 arè, insyaallah lagghuna. Jhâ' man-manyaman odi'. Kita hidup è alam dhunnya sakadâr nompang, sakadâr pangaobhân, bukan tujuan. Akan tetapi akhirat pamolèyanna kaulâ bi' ajunan. Paghi' kita dituntut bân Allah setelah kita mati, membuat cerita baik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna, amalla kaulâ bi' ajunan dhâddhi nga'-bhunga'anna junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangka ngèrèng, mon lakar mèmang abâ' lerres-lerres ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, padhâddhi ongghu ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Dâ' remma para rabu, kalakowanna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ sè bisa amabhunga dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâ'-abâ'ân mon ngako cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Mon Kanjeng Nabi Muhammad makon kaulâ bi' ajunan èpakon asolat, jâgâ solat, langkong-langkong solat berjemaah, ta' nèng tola' polè, ta' nèng tabâr polè. Mon ngako abâ', ngako ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, mon ngako cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, kodhu asolat berjemaah. Ghânjhârânna solat berjemaah 27 dârâjhât. Namong mon èkabâlâ ka ommat, jhâ' ghânjhârânna solat berjamaah 27 dârâjhât, ta' èrèng-pèrèngngaghi. Anapa? Karna ghun ghânjhârân ta' paddhâng ka kasat mata. Buh, ampon sè adhikkèr neng è masjid, neng è mosolla, sè anyama bibir ta' kèra coplagghâ, tadâ' sè ongghâ'â. Èpanggil, "Muslimin, muslimat, nyara berjamaah salat, ghânjhârânèpon 27 dârâjhât." Jhâ' afal kabbhi. Namong mon èpanggil, kadhâng bâdâ è tengnga sabâna ra-koraghân pa'-eppa' bân bu'-bu', ma' molè lambâ' ghânjhârânna solat berjamaah, 27 dârâjhât ta' ongghâ-ongghâ, bherrâs la ongghâ sangang kalè. Ya Allah, sè la ta' ongghâ ra-koraghân, mon ghun ghânjhârân lakar diabaikan begitu saja. Mon bâdâ dhâbu sapa ongghâ solat Jumat jam pertama, ghânjhârânna padâ bân sè ollè onta. Ta' èdingngaghi, anapa? Ghun ghânjhârân. Sapa ongghâ jam kedua solat Jumat, ghânjhârânna padâ bân sè ollè sapè. Ta' èpèrèngngaghi. Anapa? Ghun ghânjhârân. Coba bâdâ pengumuman dâri ketua takmir, sapa ongghâ jam kedua solat Jumat, sapèna siap bâdâ è tanèyanna masjid. Insyaallah masjiddhâ korang lèbâr para rabu. Mon ta' kol 7 mangkat jhâ' ngoca' kaulâ. Ta' osa mè' sapè para rabu, terlalu mahal, arghâna jutaan. Ajunan ta' mèreng kabhâr neng jhâ' nèka ghi' kawasan Sumenep. Bilâ bulân Ramadan, Bapak Said Abdullah di Jalan Kartini, Kecamatan Kota, adu'um obâng 300 ribuan, teppa' solat tarawih bersama. Ma' onèng sampèyan, sè asolat berjemaah bânnè pèra' orèng-orèng sekitaran kota, akan tetapi dâri pelosok-pelosok desa dâteng kabbhi asolat jemaah tarawih ka Jalan Kartini. Sè ghetton kaulâ, ma' bâdâ rèng atarawiyâ mangkat kol 3 sore para rabu. Ya Allah, kaulâ kol 4 sore lèbât è Jalan Kartini, pon ta' nemmo bât-lèbâdhân, sella' bân manusia-manusia pemburu dolar para rabu. Ya Allah, ca'èpon sè entar ka'dinto, ma' bisa solat berjemaah ka'dinto, ma'mumma bâdâ è adâ'na imam. Jhâ' imamma bâdâ è tengnga, ca'èpon, jema'ana lowas dâ' bârâ' para rabu. Onèng sampèyan niyaddhâ, "Usolli sunnatal witri wa bissi 300 èbu." Ya Allah, mon bâdâ pèssèna semangat kaulâ, andi' pangajiân para rabu setiap malem Ahad. Ka'dinto setiap malem Ahad, kaulâ abâdhi pondhuk pesantren Dâlem Lao'. Dâlem Dâjâ, madrasah, sareng pondhuk putri. Kaulâ andi' dâlem duwâ', Dâlem Dâjâ, Dâlem Lao'. Kadang kaulâ ada di dalam daya, kadang ada di dalam laut. Maksodda bâdâ dâlem lao' karo. Kaulâ majâgâ kompolan sholawatan ka'dinto, èletta'kan è dâlem lao' ka'dinto, jema'ana sekitaran 100 para rabu. Pa'-reppa'na abhâreng bân tahlilanna rèng seppona bânnè, è Pong Bâru, Kecamatan Kota, jema'ana kaulâ teppa' malem Ahad sè asalla 100 lebbi para rabu, alhamdulillah, karè kapètto. Kaulâ atanya ka jema'ah, "Dâmma rè na'-kana'?" "Saporana, Kèyaè, entar atahlil ka Pong Bâru, rèng seppona bânnè matè, ollè obâng 50 èbuwân." Allah, padahal ghânèka èonjhâng majâdhi'na tahlilan, ta' entar sakalè para rabu. Duh, mon bâdâ pèssèna pas semangat. Serendah itukah kita, kawan-kawan? Ghun mon bâdâ pèssèna, mon bâdâ cuanna dengges semangat, mon ghun èkabâlâ jhâ' ghânjhârân ta' èdingngaghi, padahal ghânjhârân panèka berharga. Siapa yang tahu jhâ' ghânjhârân berharga? Nalèkana kaulâ bi' ajunan ampon èbuntu' labun tello', ampon èpolo dâjâ mèrèng bârâ', ètotobi dhingdhing arè, bânnè dhingdhing raghi para rabu, bâdâ è kobhurânna roma sè hakiki, sè cokop samèter kalè 2 mèter, bilâ èparèngkes bâdâ è kobhurân, buru aromasa jhâ' ghânjhârân panèka berharga. Mon ta' parcajâ ajunan matè samènggu, ongghâ polè ka alam dhunnya para rabu. Mangkana orang-orang yang ada di kubur pada saat ini, dâri bângaseppo kita, ngoca' ka orèng-orèng dhunnya sè potona sè bâdâ è dhunnya, "Cong-kacong, bing-cebbing kabbhina, ayo bâ'na hidup è dhunnya rèya, na'. Jangan sia-siakan omorra bâ'na, na'. Ayo rebbhu' ghânjhârânna, ayo bâ'na solat berjamaah, na'. Karna bilâ matè kantha engko' rèya ta' bisa rebbhu' ghânjhârânna. Ayo bâ'na ngala' peringatan, ngala' ibarat ka sèngko'. Ayo bâ'na solat berjamaah." Mon terro kaulâ bi' ajunan hidupnya diperbaiki bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, jâgâ solat, pateppa' solatta, samporna odi'na kaulâ bi' ajunan dhunnya akhèrat. Bâdâ orèng mator, "Sapora, Kèyaè, kaulâ ta' asolat, tapè anapa kaulâ ma' soghi? Kaulâ ta' asolat, Kèyaè, tapè anapa kaulâ ma' sehat? Kaulâ ta' asolat, tapè anapa ma' normal-normal saja dengan keluarga saya? Tidak ada napa-napa, Kèyaè. Kaulâ ta' asolat jân sehat, kaulâ ta' asolat jân soghi." He, pengumuman, apabila Anda tarikus sholat, apabila Anda meninggalkan sholat, ternyata Anda kaya, ternyata Anda sehat. Perlu èkaghâli bahwasannya jalan kesehatan dan kekayaan Anda adalah jalan istidraj, èsolak sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sudah cukup Allah menjauhkan diri kita dari rahmatnya manakala kaulâ bi' ajunan meninggalkan sholat. Kaulâ bi' ajunan ta' kèra nemmo samporna odi' è dhunnya, para rabu. Mon abâ' tidak pernah sujud ka Allah, silahkan, Pak-bapak. Ajunan korang abit alako, sabulân jhâ' istirahat. Tabâng dhunnya panèka, jhâ' istirahat sakalè, maka terros ser-ser dhunnya. Maka kaulâ bi' ajunan korang abit polè, sataon jhâ' istirahat, alako terros jhâ' ambu sakalè. Tapi manakala kita tidak pernah sujud ka Allah, kita tidak pernah bertakwa kepada Allah, jangan harap dhunnya yang kita dapatkan bhâkal dhâddhi dhunnya sè barokah, malah kadhâng bân Allah dhunnyana bhâkal èghâbây sèksaan bagi orèng-orèng sè ta' bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ tapalang ca'èpon pantunna orèng pajhuddhân, karè kapas bân kapona, dudul bân bâjigghâ, kenthang ko'-nongko', karè tarapas lakona, bhendhul bugigghâ, otangnga apo'-tompo', para rabu. Tolos ta' ollè napa sakalè, pèra' karè otang sè bânnya', para rabu. Maka dhâri panèka, ngèrèng odi' è alam dhunnya kaulâ bi' ajunan, jhâ' lebur bâng-nabâng dhunnya, jhâ' lebur nyerser dhunnya. Anapa, para rabu? Karna dhunnya semakin ètabâng semakin buru. Imamuna, Imam Ka'ab Az-Zuhair mengatakan dalam sèttong syairèpon, "Yas'al fata li umurin laisa yudrikuha, wan nafsu wahidatun wal hammu muntashiru. Fal mar'u ma asya mamdudun lahu amalun la tantahil amalu hatta yantahiyal umuru." Yas'al fata li umurin laisa yudrikuha. Banyak seseorang mengejar sesuatu yang memang tidak dapat dikejarnya. Banyak orèng bâng-nabâng dhunnya, banyak orèng ser-nyerser dhunnya. Sè padahal dhunnya panèka, para rabu, sampai kapanpun dhunnya ta' kèra kennèng tabâng. Anapa? Karna ca'èpon olama, dhunnya persis padâ bân jâng-bâjângan. Kadhi napa jâng-bâjângan? Mangkèn kaulâ bi' ajunan mon manjheng, jâng-bâjângan bâdâ è tèmor, beddhek jâng-bâjânganna dâ' tèmor ghânèka, tabâng dâ' tèmor, makè sampè' kiamat ta' kèra èken. Anapa? Karna jâng-bâjângan semakin ètabâng, semakin buru. Carana bârâmma? Mon terro ètabângnga dhunnya, mon terro ètabângnga jâng-bâjângan, pongkorè jâng-bâjângan. Sè bâdâ è tèmorra kita, ta' osa pèkkèrè jâng-bâjângan, cuèkin jâng-bâjângan. Kita ajhâlân, addhep dâ' bârâ' ajhâlân, maka dhunnyana jâng-bâjânganna noro' bunte'. Artèna, ajhâlân dâ' bârâ', ladhin parèntana Allah, jâgâ solat teppa'-teppa', langkong-langkong solat berjamaah, maka dhunnyana bhâkal lolo' noro' abâ', para rabu. Mari kita lihat halia guru-guru pesantren kita. È ka'dimma bâdâ carètana para kiyaè pesantren ngala' jâgâ'ânna toko Gajah Karno. Sobung, kan? Mè' bâdâ para kiyaè panèka ngala' drebbhânna landhu'ân. Sobung. Asarèn bân-abân lagghu è compo'na, kol 9 dhâddhi nyeddhâ para rabu, tamoy antri sè nyabisâ, adiri sè ngantos, ca'èpon Kè Sattar Jhâbâ, ghâruwa nyangoddhus bânnè ebbom, ghulâ 10 kilo. Laèn salaman kèthèngnga ghi. Anapa para kiyaè ma' èbâng-tabâng dhunnya? Karena tidak terkiras dalam hati kiyaè, dalam pikiran kiyaè. Sè èpèkkèra dhunnya, akan tetapi takwana mapan ka Allah. Aghâma sè èrebbhu', ommat sè èrebbhu', saèngghâna dhunnyana lolo' noro' bunte'. Sè bâdâ bâ'-abâ'ân pang takar pang, ta' ètemmo konco' bukella, bâng-nabâng dhunnya. He, awas. Dhâbuna Imam Ka'ab Az-Zuhair, "Wan nafsu wahidah," jiwa kamu itu satu manusia. Nyabâna bâ'na sèttong, ora'na bâ'na sèttong, bhâdhânna bâ'na sèttong. Orèng kona lambâ' ngoca', "Cong, mon bâ'na alako bhâdhânna èporsir, ta' istirahat sakalè, Cong. Alako ta' ambu sakalè, bâ'na jârèya mon alako terros nyerser dhunnya, ta' kèra la kala lakona, tapè bhâkal kala alpo' bhâdhânna." Anapa? Karena jiwa kita satu, nyabâna sèttong, ora'na sèttong, bhâdhânna sèttong. Wal hammu muntasyiru, sementara cita-citana aca'-ranca'. Bârâmma cita-citana manusia? Ko' abângona roma tingkat tello'. Bilâ marè roma tingkat tello', engko' mellèya kalong èbâghi ka binè emmas. Èmellèyaghina sello' emmas tang binè, binè mellèyaghina ghâlâng emmas. Dhu kalajâ dâri tanangnga sampè' dâpa' ka kalèmonganna. Nèka cita-cita manusia. Bilâ marè emmas engko' ghi' mellèya sepeda motor Scoopy, marè Scoopy parè 150, marè parè 150, parè 160, marè parè 160 mellèya PCX, marè PCX mellèya Nmax, marè Nmax mellèya Ntorq. Terros manusia bercita-cita. Marè ghânèka engko' jârèya bercita-cita polè. Ko' mellèya mobil karè, mellèya Avanza, marè jârèya mellèya Innova, marè Innova mellèya Pajero, marè Pajero Fortuner, marè Fortuner mellèya Alphard, marè Alphard Al-Fatihah. Matè, Bos. Nèka terros manossa. Setelah selesai dhunnya panèka para rabu, roma lengkap, mobil, kendaraan bân emmas cokop. Ko' mellèya sapè 20 pasang, èpaghâdhuwâ ka bâlâ tangghâ, èparaksa'a ka bâlâ tangghâ. Di masa towana sèngko' nyaman ngocèl ajhuwâl. Bilâ marè dhunnya fasilitas roma lengkap, manusia nèka bercita-cita polè, berangan-angan polè. Ko' karè masakola ana', bilâ ana' lulus sakola bân sèngko' ana' èpakuliya'a è sabâ neng è fakultas tas sè palèng tèngghi, èpanyarè ijazah S1, S2, SHI, SAG, S dongdong, S batu dhâddhi sakulkas. Sampè' bapa'na sè masakola ana' sè ollèya ijazah S1 lekka', bapa'na kodhu ngabi' S pa'-empa' ghâllu, napa'an sapè, sapèda, sangkol, sabâ. Bilâ pon tadâ' sè pa'-empa', ana' menyandang titel S para rabu, rèng towa ta' marè bercita-cita, ngoca' porè rèng towa. Setelah ana' nandi' ijazah S bân sèngko', èdaptarraghina PNS, èpadhâddhiyâ pongghâbâ. Setelah ana' menjabat di kepemerintahan, dhâddhi pongghâbâ. Engko' karè bercita-cita, engko' karè mabhâkalana ana'. Bilâ ana' marè abhâkal bân sèngko' èpabinè ana'. Bilâ ana' marè abinè, engko' ghi' abinèya polè. Ini cita-cita manusia. Nèka ngen-ngangenna manossa. Fal mar'u ma 'asya mamdudun lahu amalun la tantahil amalu hatta yantahiyal umuru. Manusia akan terus berandai-andai. Manusia akan terus berangan-angan. Santa' pangaterrona, tèngghi ngen-ngangenna, tèngghi cita-citana. La tantahil amalu hatta yantahiyal umuru. Tidak sampai apa yang dicita-citakan, akhèrra èpeggha' kalabân ghâris ajhâlla, tèbâna matè. Rasulullah membuat garis ke arah samping, membentang ke arah samping, ya, ghâris ajhâlla manossa. Setelah ka'dinto Rasulullah membuat garis polè ke arah samping, ya, ghâris ngen-ngangenna manossa. Sampè' alèbâdhi ghâris ajhâl, abângon roma ta' sempat ngennengngè bâlâkka', mellè mobil, mellè kendaraan ta' sempat nompa' bâlâkka', mellè emmas bân sepeda motor bânnya' ta' sempat ngocèl bâlâkka', èpeggha' kalabân ghâris ajhâlla. Tèbâna manossa panèka matè, bilâ matè, mastè mangkat ka Sukabumi. Èpaolo dhâjâ mèrèng bârâ', Masya Allah. Dhunnya sè bânnya' sè bung-bângè 24 jam, sè lako takèr maghâdhi solatta, mobilla, Pajero, Fortuner, Alphard panèka para rabu, ta' kèra noro' ka kobhurân, tekka èpanoro'a ka kobhurân, pasèra sè ngalèya kobhurânna? Emmas sè atosan kilo ta' kèra noro' ka kobhurân. Sapèna sè 20 pasang ta' kèra noro' ka kobhurân. Binèna ghi' ngodâ, ghi' raddhin, jhughân ta' kèra noro' ka kobhurân. Bilâ tapalang para rabu, samponna sè binè' ampon lastarè iddâna, samponna sè binè' ampon tok-totok, lastarè salassai iddâna. Akhèrra sè binè' a-glowing, glowing, glowing. Samponna glowing para rabu, masya Allah, cantiknya, pèpèna lècèn potè ngertas ngalonyor para rabu. Dâri lècènna pèpèna lala' menningghâ langsung labu tajhurungngep. Sarrèna ampon glowing, akhèrra dâteng lalakè' sè nomer duwâ'. Èrayu, rayu, rayu, èlamar, lamar, lamar. Tèbâna sè binè' alakè po. Samponna alakè polè, lakè sè nomer duwâ' bhunga talèbât, pèrak talèbât. Lakè sè nomer duwâ' bhunga talèbât, anapa para rabu? Karna langsung nemmo rantana dâri bhungana, dâri pèragghâ lakè sè nomer duwâ'. Takèr sokkor akandel ka Ghustè Allah, ngoca' lakè sè nomer duwâ', "Alhamdulillah. Alhamdulillah, kalangkong kaka' sè olo dâjâ mèrèng bârâ', sè la èbâdâ kobhurânna, Ka'. Bâ'na ma' cè' paratèna ka sèngko', bâ'na ma' cè' pèlagghâ ka sèngko'. Engko' roma tingkat tello', langsung nyaman ngennengngè." Setelah nyongka' lamari ka emmas akalotoran, kalong ghellâng sello', Allah, 200 gram, Ka'. Kalangkong, yâ, Ka'. Dinah bâ'na ta' osa mo'-èmo' kalowar dâri kobhurânna. Engko' sè ngocèla jhuwâllâghina. Konon katanya, Ka', bâ'na ca'na bânnya' sapèna è bâlâ tangghâ. Wa' satèya la adhu'-budhu', Ka'. Bânnya' sapèna. Dinah bâ'na jhâ' mo'-èmo' abhâk-ghulubuk kalowar dâri kobhurân. Tèdung, patennang. Engko' sè ajhuwâllâghina ka, anu, Ka', sapèna. Setelah engko' nyongka' sepeda garasi, sepeda motor, Vario, Nmax, PCX, bân samacemma, èparkir lancar, Ka'. Alhamdulillah, kalangkong sè rajâ. Sèngko' Vario, Nmax, bân sabhârâng. Alhamdulillah, langsung nyaman nompa'. Setelah maso' ka garasi mobil, Avanza, Innova, bân Pajero, Fortuner bân Alphard, alhamdulillah, kalangkong sè rajâ, Ka'. Engko' mobil langsung nyaman nompa'. Setelah maso' ka kamar, engko' nemmo bidadari raddhin glowing, Ka'. Mantan binèna bâ'na sè dina'aghi matè bân bâ'na, ma' ta' èghibâ ka kobhurân, Ka', ma' ta' èkalowari bân bâ'na ra, Ka'. Alhamdulillah, Ka', sèngko' nemmo bâbinè' glowing raddhin langsung nyaman. Sampèyan ngoca' ghi' kaulâ ta' ro'-noro', tan. Kaulâ lepas tangan gini, ta' tao, tan. Akhèrra bhunga para rabu, lakè sè nomer duwâ' bhunga, anapa langsung nemmo rantana èjhâb para rabu. Sementara sè nompo' dhunnya sè lako maghâdhi solatta, mastè nangalè è dhunnya sè arampas dhunnyana para rabu. Dâri kobhurânna sambi theng-mathètheng ngoca', "Korang ajhâr, korang ajhâr, korang ajhâr. Ko' mobil èkala', sepeda motor èkala', binè èkala' sakalè." Mon nga' rèya carana bâ'na kèng mènta pentong cèthagghâ manossa, akhèrra menyesal yang tiada kara. Kasta sè tadâ' padâ para rabu, memohon kepada Allah supaya dikembalikan lagi ke alam dunia untuk memperbaiki amalnya. Mator ka Pangèran, "Farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Ya Allah, pabâliyaghi abdhina dâri kobhur, angka' polè ka alam dhunnya, ya Allah. Sakejjhâ' saos, ya Allah, na'mal shaliha. Abdhina sè ta' pernah solat, asolata, ya Allah. Abdhina sè ta' pernah ongghâ ka masjid, ta' pernah solat berjamaah, ongghâ'â, ya Allah. Ma' bâdâ ongghu sèksa kobhur, abdhina mangkèn yakin, ya Allah. Nalèkana kaulâ bi' ajunan ampon bâdâ è kobhurân, nalèkana ampon èparèngkes para rabu, aserrowa kadhiponapa bisaos, yakina kadhiponapa bisaos, yakin bân serrona bhâdhân kaulâ sareng ajunan, ta' kèra èreng-pèrengngaghi sareng ajunanèpon Allah. Pong-pong jhâlânna nyabâ ghi' lancar, pong-pong bhâdhân kaulâ sareng sareng ajunan, ghi' anapas, ghi' akalbu, sabbhân arè sabbhân malem ghi' lancar ngèrèng bâ'-abâ'ân bhâktèna dâ' ajunanèpon Allah, agar supaya kita setelah nyabis ka Allah ta' kasta kalabân amal sè èbhâkta bhâdhân kaulâ sareng ajunan, karna kaulâ bi' ajunan ta' jhâng-burungan para rabu, kabbhi bhâkal nyabisa dâ' ajunanèpon Allah. Kaulâ bi' ajunan sè nganoro' arèsan, karè ngantos lotri, ngantos giliran, malagghu' lotrina kalowar kol 9, ta' nampèk sehat, ta' nampèk sakè', ta' nampèk towa, ta' nampèk ngodâ, sadhâjâna kaulâ bi' ajunan bhâkal nyabis palèman dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr abâ' setelah kita mau mengembuskan napas nanti, setelah kita ampon nyabis ka Allah, malar mandhâr bâ'-abâ'ân matèya dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Amin, Allahumma. Sadhâjâna bhâkal matè. Mèlana kodhu ngastètè, hiasi abâ', hiasi atè. Aibâdâ ngèrèng paghâtè, ya Nabi salam. Bilâ nyabâ è gherrongan, sakè'na tadâ' bhândhingan, kasta attas kaèn tèngan, peddheng dhusa tor kasala'an, ya Nabi. È kobhurân calèmodhân, serrem petteng abâ' bi' dhibi'ân, tadâ' bhâlâ, tadâ' tarètan, tadâ' sè aparèng bhântowan, ya Nabi. Ya Rasul salam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ka'dinto buktèyaghi wujud cintana kita ka Kanjeng Nabi. Mon lakar abâ' hak-hak ongghu cinta ka Kanjeng Nabi, masthèna atoro' sadhâjâ parèntana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalah artinya kaulâ bi' ajunan para rabu, kaulâ bi' ajunan amaulid bersama, mengaku cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, tapè abâ' tidak pernah melaksanakan perintah-perintahnya, maka cintana ka'dinto tamasok cinta sè palsu, cinta sè lècèk ka'dinto para rabu. Mandhâr-mandhâr abâ' salalu asambhunga ka Kanjeng Nabi Muhammad, cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, saèngghâna pagghi' lerres-lerres èako sebagai ummaddhâ. Amin, Allahumma. Sè kapèng duwâ', tuan rumah ampon melaksanakan perjalanan ka tana soccè Mekkah Madinah, melakukan ibadah umroh. Berbahagialah orang-orang sè nyampè ka tana soccè Mekkah Madinah, tana haram, ka'dinto tana sè soccè, sampè' dâri soccèna ka'dinto, pagghi' bilâ kiyamat, sadhâjâ bhumè ka'dinto bhâkal èterrak bân Dajjal, kecuali duwâ' tana haram ka'dinto, Makkatul Mukarramah wal Madinatul Munawwarah, ka'dinto ta' kèna pernah èdhiddhâ' bân Dajjal. Setiap orang yang melangkahkan kakinya berangkat ibadah haji ataupun umrah, maka setiap tèndhâk menginjakkan dua telapak kakinya, ca'èpon Kanjeng Nabi, maka bhâkal ngalotor dhusa-dhusana akadhiyâ ngalotorra un-dhâunan dâri kajuwânna ka'dinto para rabu. Maka Bapa' tuan rumah ka'dinto ampon malaksanakan ibadah umroh è ka'dissa' para rabu è tana soccè Mekkah Madinah, sekaligus acabis dâ' ka astana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mekkah ka'dinto adalah tempatta orèng nangès. Ketika Nabiullah Ibrahim meletakkan Siti Hajar bân Ismail waktu itu ghi' kecil, tidak sanggup untuk ditinggalkan para rabu, èsabâ' sekitaran pelataran Ka'bah. Ka'dinto tandus, tidak ada air sama sekali. Akhirnya Siti Hajar panèka pelka' Ismail. Nabi Ismail nèka posang, nangès sè nyosowa, ta' nemmo aèng para rabu. Akhirnya ka'dinto bâdâ ghâlejjhâr dâri Bukit Sofa ka Marwa, ètabâng bân Siti Hajar. Ternyata bânnè, tabâng polè bânnè. Sampè' ka samangkèn kaulâ bi' ajunan dhâjâ ibadah è ka'dissa' asa'i Bukit Sofa ka Marwa tujuh kali para rabu. Samponna ka'dinto, pas Ismail ka'dinto pelka' nangès, car-kacaran, car-kacaran, leddu' bhumè, kalowar aèng, èpangghi bân Siti Hajar, "Ya ma'u, zammi, zammi, zammi." He aèng, akempo, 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 akompol aèng, sè koca' aèng Zamzam samangkèn. Sadhunnya sè ngènom sampè' samangkèn ta' pernah asat-asat. Terbaik sadhunnya aèng Zamzam para rabu. Ka'dinto barokana èkacar Nabi Ismail. Sakacaran langsung leddu' kalowar aèng Zamzam. Saporana è compo'na kaulâ bâdâ nyamana Ismail. Car-kacaran bânnè aèng Zamzam sè kalowar, lekko sè kalowar para rabu. Anèka aèng Zamzam. Sadhunnya sudah ètes, tadâ' sè nyaèngana. Sadhunnya para rabu terbaik. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Ma'u Zamzamin lima syuribalah." Aèng Zamzam apa ca'na sè ngènom? Ngènom aèng Zamzam terro soghi, soghi. Ngènom aèng Zamzam terro tekka hajhât, tekka hajhât. Ngènom aèng Zamzam terro alèm, alèm. Ngènom aèng Zamzam terro bârâs dâri sadhâjâ panyakèt, bârâs panyakètta. Kaulâ andi' panyakèt yang ta' kunjung-kunjung bârâs, mulai sejak kecil para rabu. 2023 kaulâ mangkat ka tana soccè Mekkah Madinah. Niyat kaulâ ngènom aèng Zamzam atambhâ'â panyakèt bârâs. Ka'dinto setiap sholat lima waktu kaulâ sabotol. Èdhâ'âr èabi' para rabu aèng Zamzam panèka. Karna dhâbuna ghuru dân kaulâ, saraddhâ mon terro kennyang ngènom aèng Zamzam kodhu kennyang. Artèna mon ta' kennyang ta' bisa bârâs. Kodhu kennyang. Artèna ajunan terro nambhâ'âna panyakèt, dhâggi' entar ka tuan rumah, mènta aèng Zamzamma, ghi' ècamporè aèng pajhuddhân, èberri' satellè', ta' bârâs para rabu. Ta' bârâs. Terro bârâs, mangkat dhibi'. Ngolak ka Mekkah, 30 juta para rabu. Kaulâ ngènom panèka sabotol dhuhur, sabotol asar, sabotol nèka, maghrib panèka. Terros lima waktu kaulâ ngènom. Masya Allah, ghettonna ma' ta' cercer. Mon mangkèn ngèabi' sanèka, pon cercer para rabu. Ya Allah, akhèrra kaulâ 7 hari 7 malam ngènom aèng ka'dinto Zamzam para rabu. Masya Allah, kantos samangkèn panyakèt kaulâ tidak kembali polè para rabu. Total bârâs para rabu. Subhanallah, mandina aèng Zamzam. Bahkan, dhâbuna ghuru dân kaulâ, ngèrèng, kaulâ parèng ijazah ka ajunan sè ngalaksana'aghina ngèrèng. Sapa orèng ngala' aèng Zamzam, bâddhâi botolla keriting dhaèng, sakonè' bi'. Saparo. Pas camporè maddu asli. Bânnè maddu pakanan. Nyarowanna sè asli nyepsep kembhâng. Campor papolong dhâbuna kèyaè, duwâ' ka'dinto dinyatakan dalam Al-Qur'an sudah tadâ' saènganna sadhunnya, sè maddu ka'dinto diabadikan dalam Al-Qur'an, "Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu, fihi syifa'un linnas." Kalowar dâri tabu'na nyarowan, nom-mènoman sè anyama maddu sè dhâ-bhidhâ warnana, fihi syifa'un linnas, panèka tambhâ ka sadhâjâ manossa. Marè ghânèka campor papolong duwâ'ân, pas ghântong sabâ' è attasanna adhegghâ labâng kamar. Dhâbuna ghuru dân kaulâ, beliau seorang aulia, kaulâ parcajâ, kaulâ malaksanakan. Dhâbuna ghuru dân kaulâ, roma jârèya mon èghântongè maddu bân Zamzam, bhâkal dhâddhi roma sè pakarangan pancoran emmas. Ponapa ka'dinto kèyaè pakarangan pancoran emmas? Penghuninya salamet dâri musibah, panyakèt, bâlâ sè bhâkal tèbâ sakaluwarga jârèya, bân sè èkoca' pancoran emmas rèya parajhekkè, ngaghâ' tadâ'â pèssè dâteng, ngaghâ' tadâ'â bherrâs dâteng. Alhamdulillah, tahaddus bin ni'mah. Kaulâ sajjhâ' kawin bân binè, 2009 para rabu, mènta aèng Zamzam ka bâji, sè asli, Bâ, sè ta' ècampor, asli pas maddu asli, kantos samangkèn èghântong para rabu, ampon saponapa taon. Alhamdulillah, ngaghâ' obâng tadâ'â dâteng, ngaghâ' bherrâs tadâ'â dâteng ghân sakampèl. Buh, aperriyan aèng Zamzam rèya ca'na sè kaulâ. Dhâddhi mangkana kaulâ bi' ajunan, mon terro lancar para rabu, ngèrèng panèka, ngala' dhâggi' mènta Zamzam sè asli ka tuan rumah, nyarè maddu sè asli, pas ghântong, insyaallah barokah pakaranganna. Parkara ajunan ta' atoro'a, tinggal ta' napa. Kaulâ ghun abâlâ, ta' atoro', ta' napa. Ta' dhâddhi berrâ'na kaulâ. Asabâb sampèyan bânnè majhâdhi' kaulâ. Ta' napa, ta' atoro'. Dhâddhi mèla dâri panèka para rabu. Panèka kautamaanna aèng Zamzam bân maddu para rabu. Ka'dinto sudah tidak ada keraguan dalam Al-Qur'an, nomer satu ka'dinto para rabu. Maka è Mekka ka'dinto Zamzam kalowar ka'dinto dhâddhi tambhâ dâri sadhâjâ panyakèt. Kaulâ bi' ajunan mendhâpa'a ka'dissa' adhâ'âr aèng Zamzam. Pas acabis ka astana Kanjeng Nabi, aziarah ka astana Kanjeng Nabi, sè ka'dimma ampon èdhâbuwâghi bân Kanjeng Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafa'ati." Sapa orèng aziarah ka tang kobhurân, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, maka orèng jârèya wajib ollè syafa'atta sèngko', ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad. Maka dâri sakèng berrâ'na Kanjeng Nabi ka ommatta, kita diberikan dispensasi bân Kanjeng Nabi, diberikan rukhsah kamora'an bân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu polè, "Man zara ila man zarani, faka'annama zarani." Sapa orèng sè aziarah ka orèng sè marè aziarah ka sèngko', kaulâ bi' ajunan ta' andi' rajhekkè dâpa' ka Mekkah Madinah, tapè aziarah ka tuan rumah mangkèn, maka faka'annama zarani, ca'èpon Kanjeng Nabi, padâ jârèya bân sè dâpa' aziarah ka sèngko'. Maka dâri panèka para rabu, mandhâr kaulâ bi' ajunan sadhâjâna èparèngana rajhekkè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa mangkat ka tana soccè Mekkah Madinah dalam kabâdâ'ân samporna, ibadah haji ataupun umrah, dâpa' ka Mekkah Madinah melaksanakan ibadah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ampon sajjhâm korang 10 mennit. Saporana. Wan sè bâbâ nyaman ros-terrosan terros. Sabâb sè bâbâ aroko'. Sè kaso sehat. Sè bâbâ. Huh, ngebbul wa'na ghâro. Aroko' sè bâbâ. Cek-kocek bân cobik sè kala napana? Cek-kocegghâ, sabâb cobigghâ neng-enneng. Sè èncal cek-kocegghâ para rabu. Saporana, kaulâ ta' istirahat sakalè molaè tanggal 23 Safar, pagi ongghâ panggung terros para rabu, sampè' samangkèn ghi' berakhir dilawal kaulâ panèka onjhângan. Masya Allah, ampon. Kaulâ molaè bâri' nèka apèddel ta' palèman. Kantos mangkèn nèka. Kol 9 ongghâ pangghung. Panèka para rabu ka malem-malemma du kalè. Samangkèn nèka kol 2 bâdâ è ka'dinto pangghung. Dhâggi' maghrib kaulâ di Kecamatan Kota, ongghâ'â polè ka pangghung. Pas Isya dhâggi' jam 8 Kambingan, Lenteng Bârâ', ongghâ'â polè. Palèman dâri Lenteng Bârâ', ongghâ'â polè dâpa' ka compo' para rabu. Maksodda tèdungnga sampèyan. Man ka'emman pèkkèranna. Saporana, dhu, ampon. Binè nèka ngèrèng mangkèn, kaulâ buru ngèrèm ana' di pondok pesantren para rabu, langsung lastarè Jum'adhân pas ka ka'dinto. Kaulâ nèka binè ngoca', "Bah, sampèyan bilâ bulân Maulid, Isra Mi'raj, Haflatul Imtihan, bulân-bulân perkawinan, sampèyan ajhâ juluk sè Djarum Super." Kaulâ atanya ka binè, "Apa, Mi, Djarum Super? Jarang di rumah, suka pergi." Wah, ampon, binè na'-dina'aghi kadhâng. Kol 12 ghi' bâdâ è jhâlân para rabu. Alhamdulillah, kaulâ andi' titel Djarum Super. Kaulâ ceramah di kepulauan, daerah Raas, Sopekken, Paliyat. Alhamdulillah, bânnè pèra' ceramana kaulâ sè paju, para' pajuwâ bân orèng-orèngnga. Ongghuwân kèyaèna Sopekken atanya, "Kèyaè, ajunan ma' cè' ngodâna, Kèyaè. Ta' andi' bhâkal, ghi?" Kaulâ mator, "Mon bhâkal ta' andi', mon binè bâdâ ampon." Tapè orèng pulao sapasra. Ngèrèng, Kèyaè, manabi ajunan ka'dinto, Kèyaè, kasokan tinggal sanajjân ghâdhuwân rajhi. Ngèrèng abdhina andi' parabân ghi' ngodâ, Kèyaè, kabin ajunan ghi' raddhin. Abdhina terro bibit dâri ajunan. Para' kaulâ ètèlanga parabân è Sopekken para rabu. Jhâ' nowa ta' palèman ka Songennep. Kaulâ mangkèn mon andi' jadwal pulao, ka Raas, ka Sopekken, binè nèka noro' bunte', tako' ètacangkè' ka parabân para rabu. Ya Allah. Saporana, ada pepatah mengatakan, apabila ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi, apabila masih ada umur panjang, silakan bisa mengundang lagi. Buah salak, buah rambutan, buah apel, buah pepaya. Itulah nama buah-buahan. Sakar serius ngèdingngaghi pantun. Korang ka pantun. Sapè lakè' pajikaran, kalènteng ngala' duna dhâdhâr. Orèng lakè' akalar-karan, kèng ta' ghântheng enga' Kè Sudar. Atas sadhâjâ kacangkolangan ator, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahu waliyut taufik ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.